Arna manong kapathei ponjia phan kiru karchu penchot kali lunlam penta arna ma phan kiru karchu paduponang jipura koilamati pastorate tumpen patirpi ponsi kidam tang preni phai thom kebarni lunche to bonda ponsi impu pontanglo kidam tang jangmini phain ko clear ni pensin bangso barlanang li podok dok album volume 2 mohor kinep pangcheng ponsi kadukave ni inkoiraner kebangbong patang ponlo Bang Suarna mapan kirua lunalong katu kave bang thom kebatum kachapar jantunalong director Koilamati Pastorate Longri Pastor Reverend Samuel Lalmuan Puay Pachua recording lapen editing asai ke klempon Andrew Lalnan Thara lapen lun conductor Rojan Rong Pipen Simeon Phangcho tumsi chepatir pipon lo Bang Sualun kadu kave patang ponsi kidam tang prini phai thom kebarni Koilamati Presbyterian Mission School alongsi KAPCS Executive Secretary Reverend Primingson Miligari Dengpen impu pipon Pada ditum Koilamati Pastorate abangso Koilamati PMS School Holalong nitum abangso video release dia function itu standing committee dan pensing YC bangso program itu munarlo pen non ansane itu mission pen bangso kamar itu picun teglo anam kami kiro kilo la penal itu media itu stame bangso ini we ini itu release lo kata tu we pasti thang konja pana itu kami Bang Sualun nang litum kilang pen setami nang chitudun pen amso siar na manong kapathe ponjia phansi tuning rilo lapen kilang jianing ke hangatum an setami Koilamati Pastorate Choir pu YouTube channel along download lang ponlong po Pastorate Muslim so mate Koilamati Pastorate baratum prangta volume 1 bang kenjelitum peklang pon erlo lapen nona phong abang ke phong ni aso lo volume 2 ile tum pinning ve ni python ke bani se release pon lo si music video album amen pila non volume 2 bang ke barla nang le podok dok usa men earphone lo ni dak jil ban non tin thapon jir frisian thapon lo na dong ki shooting ni on bang apol em honda shooting bang ke kedam tang e brero cheklo ni phai drop pen ner cap ansini tum claim pon lo pen shooting bang ke niphai inkor pli pen inkor narkep lasolom singiri tumbang patang kon shooting bang Koilamati pen Samson inti Karbiang live